pherangke amei kangni. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Non lom adui ahoi along suluk sorak atomon kejap along jasemet Langlong Chora Rong mate Khanduli taxation atar pangthek chomang atum nangkipripon adim aklong along KSA atum ahem arit che-obo pen border along kedo arat atum aphan aning kapethedun. Lapen border kacheraikom nangji akenangsot pu mathasi hadak Langlong Chora Rong along hondun klunglo. Puvoiphit ta halapu APHLC amaiphu J.I. Kathar asangho pen karbok pon ke komatne KSA atum aphan tangka kipichom ajoksi pohora ketondam pusi akoi pipon. Labangso alam social media achatai along penang an chethang pluplo. Lasonsi pini Langlong Chor mate Ami arat atum J.I. Kathar asangho pen KSA atum aphan karbok ponthap alam ke aputhak ning kangsamse alamthe pherangke angno chepaklang. Haladak arat atum pen alamthe lenon arjuponang. Langhemphi pen Robert Bey report. Aphrangsi nelitum pini dak kedo arat atum media athengno kaningje kangtung lapuson henlo. Inglongpho KSA atum aphan nelitum dak arat atum pen choro kachoro pajir ingtunglo. Athema alanglitum thangnat ave pusitame Jengkha pen punon, Hamren pen punon seme latum bang alan monit tongsekot pen, alan monit nangkachingtong. Dak border along lason aghotona dolo pu pen alangtum vangphit, kevangphit thek apot alangtum aphan chorolo. Alangtum aphan nelitum Ami ba border kedo area atum pen alangtum aphan kachoro pajir ingtunglo. Lapen ke isi abang ke nelitum ning duklo, ning iduk alam abang ke tumi hajong itum asar J.I. Kathar. Akaprek si kenang nangkamathadun. Methang ke dak vangvesi akaprek si nangkipudun apotsi labang ke nelitum ning duklo. Dak KSA atum aphan, nane CM, EM atum tangka poisa pi pen nangtum kevang kali, dak rat atum, rong atum, mane kesang, mane kehan, mane ke poisa si kep ingkoi pen, kachirung pensi, alangtum jo nerkep, ni nerkep an ladak kachesong along alangtum nangkedo. Lasi lapuson pensi KSA atum abang ke jo nerkep, ni nerkep abang ke dolo. Tebonseme itum asar J.I. Kathar abang kaprek nangkamathadun, kaprek nangkipudun abang ke latum aning duklo. Itum aning duklo. Lapen ke Meghalaya pen kevang administrative atum kevang, lapen kaprek kaprek atum kevang pusitame alangtum lamsam, lamthu lamdok pensi chingki chingvai dunlo, chethandun pame dunlo. Lapusonlo. Lasi laso angbong pen ke kaprek itum aphan lapuson kipu abang ke chokleji. Lapen lapuson KSA atum aphan karbok abang ke nelitum border area pen setame itum asar J.I. Kathar aphan itum pinremlo. Lapen ha pohora kapetondam, lake kapachobei rat atum aphan kapeklang la thangta lot chinine atum aphan la BJP Tuliram Ronghang mane ne atum aphan poisa longchompo anke chekroidun varet titi atum kekroibomji mene, ye KSA atum pohora ketondam pu. Lake lapulote kopusi ke la police si keton nangji, police athai si KSA. KSA atum ke lake hile ta ot longle, latum si keton damji. Bang hapu abang ke Meghalaya pen amethang a police atum si hadak kevangji kopulo latum me chedanpo. Abinong ke jongsi ahok Karbi Anglong halapu pi ingtungte pu ante CEM atum, SP, DC atum aphan pusi. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, like bomtha Birta Live.